Duita ase etu toh. Hello family members, aji bi notun video ke welcome kuri di ase. Aro aji toh moi ki kam loi kena ahi ase koile toh alag kam kuribo laga video nohoi. Aji toh moi kheti te ahi kena ase. Etu kheti te Naga alu etu olabole ase. Etu moi khan kotha para toh etu ke toh khi koi. Etu ene jungle te thaka laga nohoi. Bijon toh ene naharai di kena eneka gotai din, gotai sal te eneka bijon toh eneka lagai lagai kena eneka ja laga Naga alu. Aji toh etu olabole ase de, sabi. Eneka bi mati te bi, ki koi, eneka bi olai de, sabi. Sob te etu Naga alu ase de. Hoile bi etu toh moi hisab te toh eku nohobo nisna na. Bishi ase eneka na. Hoile bi moi mati bhitor te thaka toh aji etu olabole ase. Kiman jon para sai ase, video skip nokurina last tak sai dibi de. Sabi, aji Naga alu olabole laga hatiyar etu ase, etu kotrang, pharwa, etu chambal na he. Etu khan loi kena jabo. Etu khang toh pura phota hobole nai, etu sai sabo, ahibi, eke logo olabo de. Etu eneka ase na. Etia koa nisna gotai sal te ene bijon toh naharai di kena eneka lagai lagai na jabo de. Pathor toh bishi ase, hoile bi toh sabo. Ya, usor te ase toh. Ya. Eman dur te jana de toh. Duita ase etu toh. Duita ase de. Aru ekta ase de. Moi khan kotha la toh khi, ki koi, etu ke changkhe koi de, changkhe. Changkhe matlab ki ase koi, etu chang toh etu bosti ke koi na, changkhe. Ye kheti te nohoi na, bosti te na, bagan sagan ki ki te lagai thaka para changkhe koi. Changkhe. Aru khilum. Khilum koi. Khilum. Tol te jaise naki hoina jan product loi kena aise. Na ki? Na ki sap? Ai, bhangi jaise. Dangor ase etu. Wow. Wow. Bishi bhal ase. Sabi na, eman bhal ase, sabi. Design bi eman bhal nai. Tera, tera hoina ena jai ase. Etu sal te Naga alu toh eman paise de, family members, sabi. Pakai na bi khaile bi bishi mitha hobo, aro cholai na bi khai. Etu matha toh, etu churi thaka na, etu he. Etu toh eman, eman kati kena, etu sal notun kheti te lagai dibo bijon na. He. Etu toh kati lobo de. So, eman bhal ase he. Etu bi eneka lobo. Etu toh aro bijon na he. Etu. Cho. Bishi bhal ase etu. Toh khabole laga ase de. Etu toh khabole laga ase. Etu toh bijon na he. Notun kheti loi jabo etu. Etu bishi hali bole etu. Jaga bishi lobo. Aru ekta hali dise koile toh bishi pabo na. Hoise he. Khan toh phota hobole nai, eneka bhabi thakise. Phota hoina bi aru bi patise. Hoile bi etu hai. Bosta te aru hali na loi jai ase de. Bishi khushi pai ase. Aji toh moi etu Naga alu etu ulai na dikhai di ase, family members. Etu khan nishina video bi kile banai ase na eneka nabhabi morom pra. Etu moi ekta kotha kobole mon asile, etu banana ghas pra paper bana toh aru bi ekbar banai na dikhai dibi na eneka koa manu bi ase. Hoile bi moi ajikali time bi napai, kheti te jai na eneka thaka pra na. Etu karne moi ketia time pabo etu time te moi banana ghas pra moi paper toh keneka banai moi aro kali porsong moi ekbar dikhai dibo. Aro kiman jon pra moi ke request kuri ase, moi dikhai dibo. Aro kunuba pra etu tonga bag na, etu keneka banai, etu bi kiman ke bikai, moi ke eneka huti ase. Hoile bi etu bi moi kali porsong koi dibo. Aro moi pra eni ajikali moi pra banai thaka toh moi eni nijor pra eni banai ase. Asol toh moi bosti te, Wokha te, moi la bosti te banabole ase. Etia kokai khan pra, sir khan pra etu khol khan ki ki bana toh khotom hoise, eneka bi huni ase. Etu karne tate ki koi machine khan sob toh eni tate maintain kurise koile toh moi tate jai kena bi toh hodai din moi dikhai dina thakibole bi olabo pare na, eneka ekta ase. Hoile bi toh moi nijor pra keneka banai etu kali porsong time pa time te moi banai kena dikhai dibo. Kiman jon pra koi ase, rukhi thakibi. Aji laga video yate pra ending kuri dibo. Kiman jon pra last tak sai dise, thank you. Notun manu pra sai thakise koile toh subscribe kuri dibi. Next video ke log kuribo de. Jo. Bye bye.